Ксения Шипилова, Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Елена Васильева, Чӑваш Республикин культурӑпа искусство институчӗн студентки. Акӑ вӗсем, акӑ вӗсем икӗпин 19-мӗш ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакан хӗрсем, пикесем. Чи илемлӗ те чи маттур.